nyang meuhajat 10. Tapi di geutanyoe tasyukuri nikmat Allah nyang ka geujok di ateueh 2 juta nyan. Beusabar geutanyoe di ateueh han sép. Nyan han tapiseuk cara nyang hana haleue. Nyan. Meunyoe nyan ban hai duek sabar, hai na meurasa syukur, di geutanyoe na 2 juta, syukur that. Di gob meu-200 ribèe nyang hana sibuleuen, nyan watèe takalon nan, nyoe na syukur. Saboh nikmat Allah ka na tasyukur, han neupeugadôh nikmat nyan lé Allah. Tapi saboh nikmat nyang hana tabeusyukur, nikmat nyan geupinah lé Allah. Jadi, "Wa may lam yashkur ala ni'ma'i, wa lam yasbur ala bala'i, falyakhruj minas sama'i, falyatlub rabbas siwa'i." Nyan dalam hadis qudusi neupeugah lé Allah, "Wa man lam yashkur," sibarang kasoe han syukur ateueh nikmat Lôn, hana keusabaran di ateueh bala Lôn, teubiet di yup langét Lôn, bèk duek ateueh bumoe Lôn, ban han geubi duek di yup langét. Sama deungon han jeuet taduek, bèk duek ateueh bumoe Lôn. Mita Tuhan nyang kon Lôn. Ya. Meunyoe meunan, sumber geutanyoe udép, Allah Taala neucuba di segala hal. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Allah Taala neucuba geutanyoe di segala hal. Neucuba deungon seunang, neucuba deungon susah, neucuba deungon sehat, geucuba deungon sakét, geucuba deungon musibah. Na keusabaran, nikmat nyan nyang bila geutanyoe ka na beusabar, ka na tasyukur, nyan hinan sumber keumeunangan. Tapi bila hana keusabaran, nyan di ateueh bala nyang ka geunujok lé Allah, hana tasyukur nikmat nyang ka geujok lé Allah, Allah Taala neubi neuibarat. Kiban di antara laén neupeugah lé Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtihal anhar, lahu fiha min kulli samarat, fa asabahul kibaru wa lahu dzurriyyatun du'afa, fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat, kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tatafakkarun. Kiban neusindir, neubi pandangan lé Allah. Ayawaddu ahadukum, na tacinta lé gata jeuet keu gata sidroe ureuëng kaya raya? Kiban kaya raya? Lahu jannatun min nakhilin wa a'nab. Lé gata punya keubon meuribèe hektar, keubon anggor dan kurma, durian, rambutan, meuribèe hektar. Nyang hasé jih meulimpah ruah, na kureueng kaya cukôp rendang. Wa asabahul kibaru wa lahu dzurriyyatun du'afa. Meutroh teuk tuha bak geutanyoe. Aneuëk mantong teuk, wa asabahul kibaru, troh peunyakét tuha bak geutanyoe. Wa lahu dzurriyyatun du'afa, na aneuëk mantong ubit. Keubon nyang meuribèe hektar nyang cukôp luwah. Watée geutanyoe ka trok peunyakét tuha kiban, nyoe malam, simalam beungoh tajok hana soe cok. Kiban sifeuet ureuëng ka tuha. Hék teutajok simalam beungoh hana tacok. Nyoe bandua ka tuha, di po nyoe, di mak jok keu ayah, di ayah jok keu mak. Radeh, radeh. Ya. Walahu dzurriyyatun dhu'afa, na aneuëk mantong beuet. Geutanyoe ka tuha lampôh nyang cukup luwah, hai lé tasidroe. Pakriban taneuk jak? Oh, na keureujaban meunyoe na droe teuh jak. Hai nyan jibantu lé aneuëk, kiban jibantu, jih meudua thon, meujih pih gob bantu. Fa asabaha i'sarun fihi narun. Meutrok khueng raya. Fa asabaha i'sarun. Trok khueng raya. Fihi narun. Batée khueng raya. Meunyoe bak timoh bak padang ka tho. Bak pisang ka na eungkurusong, jika lampôh nyang meuleubeh hektar hana soe peusaneut, ka jeuet uteuen raya. Fihi narun, roh ureuëng bak geujak keunan geupiep udang kan, phot, geutiek, bang geutiek. Jimeurayap lah apui. Fihi narun fahtaraqat. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tatafakkarun. Fahtaraqat, ban teutiek apui tutong, boi sama sekali. Nyan, ujeuen Al-Qur'an nyoe di dayah geupeurunoe deungon ileumèe bayan. Allah Taala le that Al-Qur'an nyan deungon ileumèe bayan. Nyan, ujeuen na.